ndabaramukije mwese banywanyi bacu muhanda natwe mu nkuru n'ibiganiro bya misi yose dushikiriza ducishije kurino mbonesha kure mukunda muri benshi ya iwacu tivi iyo umwanya w'amakuru yiu utageze ko ariko aragaruka ko cyane nino nga mu gihugu cy'uburundi ho tuba turiko turabashikiriza wa inkuru zivurwa mu mutekano zivurwa muri politike zivurwa mu irabana n'agateka kazina muntu zivurwa mu ntwar bere ndetse n'izindi zose mamwranyigijwe ziba ziriko ko cyane irya n'ino nga mu gihugu cy'uburundi mu bisata bitandukanye muri ano makuru tugiye kubabwira ku makuru ateye ubwo bari kuvurwa cyane nga mu gihugu cy'uburundi aho nyine benshi bari kuvuga yuko Evariste Ndayishimiye. igihe ku kugene afise abansi benshi arashobora kupfa nyine nk'uko bamwe mu baperezida bagiye bararongora uburundi muri kahise k'uburundi byagiye birabagendekera kahise kacu imfu z'abahoze barongoye uburundi kuva bwikukiye uburundi bumaze kurongorwa n'abagabo icumi abami babiri n'abaperezida umunani indwi muri abo icumi baramaze gusandaba batatu bapfuye bakiri mu butegetsi mu gihe bane bari ko tukaba twababwira ko batanu bashinguwe mu gihugu aho turashizemo n'utarashingurwa mu gihe umwe yashinguwe mu mahanga ubundi umwe atawuzi imva yiwe aho yaba iri igihe uburundi bwikukira ku wa mbere mukakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo itandatu na kabiri bwari burongowe n'umwami mwambutsa wa kane bangiricenge inyuma y'imyaka itatu gusa mu ijoro ry'uwa cumi n'umunani nry'uwa cumi n'icyenda gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe majana icyenda na mirongo itandatu na gatanu ikirimba cy'umwami cyaratewe n'abasirikare bashaka kumugandagura no kumubokoza imana yarakinze umwami arasimba imbere gutabarwa n'abandi basirikare inyuma y'icyo gitero umwami mwambutsa yagiye mu busuwisi aho yagumye gushika atembagajwe ku ngoma ku munani mukakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana cyenda mirongo itandatu na gatandatu icyo abandi batamenyeshejwe muri icyo gihe cyose nuko umwami wabo yari agwaye twaba twabwira ko ku munani mukakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana cyenda mirongo itandatu na gatandatu umwami mwambutsa wa kane ba ngira icenge yarakuwe ku ngoma n'umuganwa Samuragwa muragwa karori ndizeye ashigikiwe n'abasirikare bari barongowe na kapitaine mishel imicombero umwami mwambutsa ntiyigeze asubira kubona Burundi gushika asandabe kuwa mirongo ibiri na gatandatu ndamukiza umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo irindwi na karindwi Geneve mu busuwisi ari naho yashinguwe mu itongo ry'abapfuye umwami mwambutsa wa kane bangira icenge yajanye agahinda kenshi u uburundi bwaramuhemukiye bugandagura abahungu biwe rudoviko rwagasori na karori ndizeye umunyaga amatungo bumwambura iteka ry'umwami ni nayo mpamvu yoba yatumye agenda yanditse ko atifuza i Burundi umwaka w'ihumbi bibiri na cumi na maze, suize, amara, mezi, mububi, asubira, amga, kabiri leta y'uburundi yasabye gutahukana ibisigara byiwe maze baramuzura muri Suisse amara amezi menshi cyane mu bubiko bw'abapfuye bizwi nka moruge mu nyuma asubira guhambwa irya kabiri umwami mwambutsa wa kane Bangiricenge yari yavutse umwaka wa cumi na gatatu nwarane mwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na cumi na rimwe yasandabye ku myaka yiwe mirongo itandatu n'itandatu warongoye igihugu ubugira kabiri kuva twikukiye ni umwami ntare wa gatanu Karoli ndizeye umuganwa ndizeye yari umuhungu w'umwami mwambutsa wa kane bangira icenge akaba namuri umuna w'umuganwa rudoviko rwagasore kuri se umuganwa Karoli ndizeye yafashe ubutegetsi ku wa munani mukakara umwaka w'igihumbi kimwe amajana icendanwa mirongo itandatu na gatandatu afatikanije n'abasirikare bari barongowe na kapiteni mishele micombero kuwa mbere nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe amajana icendanwa mirongo itandatu na gatandatu karore ndizeye yimitswe nk'umwami Burundi ku izina rya ntare wa gatanu igihe yimikwa ntare et wa gatanu yari asigaje amezi abiri ngo akwize imyaka cumi n'icyenda y'amavuka ku wa mirongo ibiri n'umunani munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda mirongo itandatu na gatandatu mu gihe yari mu rugendo i asa mu gihugu cya Congo umwami ntare wa gatanu karori ndizeye yaratembagajwe n'abasirikare bari barongowe n'umushikarangoma wa mbere kapiteni misheli micombero nyuma yaho karori ndizeye yahungiye mu gihugu cy'ubudage aho yakorana n'amahinguriro adandaza ibirwanisho n'ibikoresho bya gisirikare mu gihe yari mu rugendo rw'akazi mu buganda muri ntwararante umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo irindwi na kabiri umwami Karoli ndizeye yaragurishijwe na perezida adiyamini adada murungikara kuruyeri perezida michel micombero i bujumbura Karoli ndizeye yafashwe acururuka indege ku kibuga cy'indege cya bujumbura acaja gupfungirwa mu ngoro y'igitega igihe hateye ikiza cy'umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo irindwi na kabiri ku wa mirongo ibiri n'icyenda ndamukiza umwami ndizeye yajanwe mu ikambi y'abasirikare batayo komanda bamwica bamusogose ikibugita bongera bamuhohosha n'amasase ikiziga cy'umwami ntikirigera kiboneka iyo cyatawe bamwe bavuga ko yahambwe mu kinogo rusange hamwe n'ibiziga by'abaroberi bateye icyo gihe abandi bavuga ko ikiziga cyatwawe ku nkorofani baca bagita n'iyo nkorofani nyine mu kinogo cy'umusarane hafi y'iboherero rikuru rya gitega umwami ntare wa gatanu karori ndize yavutse ku igendekerezo rya kabiri kigarama umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo ine nakarindwi ya arenga gato imyaka mirongo ibiri n'ine uwa gatandatu yarongoye uburundi ni kapiteni Michel micombero kuva ku wa mirongo ibiri n'umunani munyonyo mwaka kimwe amajana icyenda na 66 itandatu na gatandatu gushika ku wa mbere mu nyonyo mwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda niwe yatembagaje ingoma y'umwami acaba uwa mbere arongoye igihugu yitwa president wa Republika igihe atembagajwe mu mwaka w'igihumbi kimwe amajyana icyenda na mirongo irindwi na gatandatu yarabanje arafungurwa mu ntara arapfungirwa murantunga mu ntara ya ngozi mu nyuma baramurekura ahungira muri somariya kwa mugenzi wiwe perezida siya dabele muri icyo gihugu cy'ububungiro perezida misheli mishombero yaciye yiga kaminuza ibijyanye n'ubutunzi amaze kurangiza amashuri yiwe umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda mirongo inani na kabiri perezida mishombero yoba yarasabye ko yo kwitahukira i burundi akiberaho ubuzima busanzwe hari n'ibihugu nka algeria byoba byaramusabye ko yojayo akigisha muri kaminuza ibyo byose byoba byaratera ubwoba intwaro ya perezida bagaza havugwa byinshi bitandukanye kuri ibyo bihe bya nyuma by'ubuzima bwa perezida Michel Micombero muri mu kakarumwaka igihumbi kimwe amacnda mirongo inani na gatatu twaba twabwira ko perezida michel micombero yinjiye ibitaro bya gisirikare by'imagadisho muri Somalia mu gihe yari ko yumva atemerewe neza twaba twabwira ko ku wa cumi na gatandatu mukakaro umutima wa perezida micombero warahagaze giturumbuka ubuzima buba burarangiye mu mwanya wa mbere ubutegetsi bwa perezida bagaza bwaratse ko ikiziga cya perezida mico kizanwa i burundi mu nyuma burabyemera ariko gutegeka ko abaduka kumushingura baba abantu bakeye perezida mico yashinguwe iwe muri komine rutovu mu ntara ya Bururi. rupfu giturumbuka be n'ingorane zo kumushingura zatumye haduka ibihuha bikomeye cyane ko perezida micombero yoba yahawe uburozi biciye mu rushinge yatewe kandi ko vyoba byakozwe n'iperereza rya ja perezida bagaza perezida bagaza yamirije rwose abavuga ibyo bintu perezida Michel mcumbero yari yavutse kwa mirongo ibiri na gatandatu myandagaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo ine asandabye ku cumi na gatandatu mukakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo inani na gatatu asigaje ukwezi kumwe ngo akwize imyaka mirongo ine n'itatu uwa kane yarongoye u Burundi ni koronel jean batiste bagaza kuva kuwa mbere munyonyo umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo irindwi na gatandatu gushika ku wa gatatu nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe amajana cyenda mirongo inani na karindwi mu gihe yari mu rugendo mu gihugu cya canada muri nyakanga umwaka w'igihumbi kimwe amajana cyenda mirongo inani na karindwi perezida bagaza yaratembagajwe n'abasirikare barongowe na majoro piyeri buyoya guhera icyo gihe jean batiste Bagaza yabaye mu buhungiro mu bihugu by'ubuganda na ribiya imbere yo gutahuka mu burundi mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana n'icendanwa n'icendanwa na gatatu ku ntwaro ya perezida ndadaye aho perezida buyoya agarukiye ku butegetsi mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana n'icendanwa n'icendanwa na gatandatu perezida jean batiste bagaze yabayeho igihe kitari gito acunzwe icy'amaso asubira gutora agahengwe ku ntwaro ya domisiyani ndayizeye na Petero Nkuru nziza. tukaba twababwira ko nyine perezida jean batiste bagaza yahitanywe n’urwakarago kuko bibandanya bivugwa asandabira mu bitaro i buruseli mu gihugu cy'ububirigi wa kane rusama mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu perezida bagaza yashinguwe n'iteka ryinshi aherekejwe n'abategetsi bahambaye b'ibihugu muri iri ushamba mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu mu gisagara cya bujumbura jean batiste bagaza yavutse kwa mirongo ibiri n'icyenda myandagaro mwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo ine na gatandatu mu rutovu mu ntara ya Bururi akaba yasandabya asigaje amezi atatu ngo akwize imyaka mirongo irindwi tukaba twababwira ko melikiyoro ndadaye yabaye uwa gatandatu yarongoye u Burundi aba n'umukuru w'igihugu wa mbere atowe n'abanyagihugu nyuma y'aho atorewe ku wa mbere ruheshi umwaka w'igihumbi kimwe amajana cyenda mirongo icyenda na gatatu perezida melikiyoro ndadaye yarongoye u Burundi kuva ku wa cumi mu kakaro umwaka w'igihumbi kimwe amajana cyenda mirongo icyenda na gatatu gushika wa mirongo ibiri na rimwe gitugutu umwaka w'igihumbi kimwe amajana icendiri na mirongo icenda na gatatu umunsi wa nyuma w'intwaro yiwe perezida ndada yiriwe umunsi wose mu nama yabashikiranganji yagiye kurangira mu ijoro bakiri mu nama ya iravuga umwe mu bashikiranganji aranatwenza bagenzi we ko nyamugigima iba ari agasema ku mwami nk'uko abarundi babigendereje igihe ca saa y'ijoro niho Muzinga byatangura kwasirana mu gisagara cya bujumbura umukuru w'igihugu n'umuryango barashobora gusohoka ingoro yiwe mu gihe yari ko acurangurwa amasase n'amabombe bivugwa ko perezida ndada ye yoba yahemukiwe n'umwe mu bari bamuhunganye arerekana burende imujanye gutyo abasoda barashobora kuyihagarika itarashika aho yari ahungishirijwe twaba twabwira ko perezida mperesida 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 agandagurwa bukeye mu ikambi mperesida batayo, hola yari mu bumanuko bw'igisagara cya bujumbura inyuma y'igandagurwa perezida ndadaye yoba yarahambwe inshuro nyinshi mu bibanza bitandukanye mu ntumbero yo kunyegeza ikiziga cyiwe muri kigara mu mwaka w'igihubi kimwemajcendcdgatatu perezida merecol ndadaye na bagenzi we barashinguwe mu kibanza citiriwe inchungu za demokarasi kiri hafi y'ingoro yabayemo n'umukuru umukuru w'igihugu mu gisagara cya bujumbura ari na yo ngoroye mwambutsa perezida merekiyoro ndadaye yavutse kuwa mirongo ibiri irin'umunani warantih umwaka w'igihumbi kimwe amajana icyenda na mirongo itanu na gatatu yasandabye ku myaka mirongo ine n'amezi arindwi sipiriye ntaryamira yabaye uw'indwi arongoye uburundi kuva bwikukiye kuva kwa gatanu ruhuma umwaka w'igihumbi kimwe majana icenda ncenda na kane gushika kwa gatandatu ndamukiza umwaka w'igihumbi kimwe umujeni cyane umucyenda na kane perezida maryamira yarongoye igihugu mu gihe kitoroshe mu burundi no mu karere kugira imikweye ibwirizwa shingiro ryabanje guhindurwa kubera amatora y'abanyagihugu bose atashoboka ku wa gatandatu ndamukiza umwaka w'igihumbi kimwe umujeni cyane umucyenda na kane perezida maryamira yazihindutse aje yarusha muri tanzania mu nama y'abakuru b'ibihugu yari itumbereye kugondoza president Juvenal Byarimana w'igihugu c'ibanyi cy'u rwanda ngo ashyire mu ngiro amasezerano yeiarusha yari yasinye hamwe na FPL kuwa kane myandagaro umwaka w'igihumbi kimwe majanacendacyenda na kumugoroba hageze gutaha president spriene aryamira yuriye indege ya juvinari habyarimana kugira bagende baraganira hari amakuru avuga ko perezida vyarimana yari yicura ko ashobora kugandagurwa akibwira ko atowbikora mu gihe indege yiwe irimwo perezida w'ikindi gihugu mu gihe indege abo baperezida babiri barimwo yariko iregereza ku kibuga cy'indege kanombe mu rwanda yatewe ibisasu bibiri bya Misile ica irakoroka iri ko isha perezida sipire ntaryamira n'abo bari kumwe baba barasandabye gutyo perezida ntaryamira n'abashikiranganyi babiri bari kumwe nawe bashinguwe i bujumbura mu kibanza cyitiriwe incungu za demokarasi perezida sipire ntaryamira yari yavukiye mageyo muri komine mu bimbi wa gatandatu nwarane umwaka w'igihumbi kimwe umujeni icyenda na mirongo itanu na gatanu yasandaye kuwa mirongo itatu n'icyenda uw'icumi mu kurongora u urundi ni peteronguru nziza perezida nguru nziza yashikiriye ubutegetsi muri myandagaro umwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu atowe n'inama nshingamateka amateka na nkenguza amateka aguma Arongoye igihugu mu kiringo cy'imyaka cumi n'itanu gushyika kuwa munani ruheshi makumyabiri na mirongo ibiri niwe umukuru w'igihugu yatwaye burundu igihe kirekire kuva kwikukira perezida Nkurunziza nziza yapfuye giturumbuka ku wa munani ruheshi makumyabiri na mirongo ibiri mu bitaro natwe turashoboye by'ikarusi co kimwe n'umurwa perezida micombero urupfu, nka perezida nkurunziza ruriko ruvugwa ko byinshi ku munsi wa gatandatu uheshi perezida nkurunziza yinjiye ibitaro yumva atameze neza bukeye yumva yakize aranasaba ko yokwitahira ariko abaganga bamusaba kurindira kuwa mbere mu gatondo acara acika na giturumbuka kuri bamwe perezida nkurunziza yoba yishwe n'ikiza cya korona virusi ku bandi perezida ngurunziza yoba yishwe n'isumu leta y’u Burundi yo ivuga ko yishwe n'umutima wahagaze giturumbuka nk'uko vyavuzwe kuri perezida micombero ntawuzi ukuri ariko nanone amakuru amwamwe akagenda avuga yuko perezida nkuru nziza yoba yarahagaritswe umutima na bamwe mu bihangange vyo mu butegetsi bwa sendede fdd kuko babona yuko nkuru nziza mu gihe yabandanya kuba ariho mu gihe batoye muperezida mushasha arashobora nyine kwicika mu mukiza n'ubundi akamutera kudeta muri azi nk'amakuru yagiye avurwa hagati ya perezida ivariste Ndayishimiye na generale arenga iwe Bunyoni amashari aba ari hagati y'uwo yahoze ari umushyikiranganzi wa mbere wa leta y’u Burundi na perezida wa evariste ndashimiye aho mu gihe urubanza rwa generale arenga iwe mibunyoni rwaba havugwa amakuru y'uko perezida wa evariste ndashimiye ashobora kuba afise ubwoba nk'uko generarengi yome bunyoni arashobora gushira ahabona ibijyanye n'urupfu Petero Nkuru nziza hari inama nyinshi zikorana mu ibohero aho bunyoni afungiwe kugira ngo barabe ukugene bahinyanyura ibintu ku buryo generarengi yome bunyoni atahava avuga amabanga y'igihugu yoba zinyine muri perezida evariste ndayishimiye aho hakorwa imenyanyuro za buri munsi bikaba ari byo byanatumye generare ngiyome bunyoni hari hatanzwe itegeko yuko aca araswa mu gihe afashwe kugira nyine atazaca ashira ahabona ibyo azi byose ku butegetsi bwa perezida ndayishimiye ndetse n'ibyo byo byarahagaritse giturumbuka umutima w'umukuru w'igihugu pierre nkurunziza ibyo ni amakuru tukibandanije gutohoza tukazagaruka tubabwira ibijanye n'urupfu rw'umwisi petero nkuru nziza ndetse n'abategetsi bakomeye ngaha mu gihugu Burundi buba barabigizemo uruhara banywanyi bacu kanda ngaho duciye dusozera yarageze ko yari ko cyane rya mu gihugu Burundi bibutsa ko amakuru yacu ari akagaruka ibihe byiza n'ibyo ndabipfurije kuri mwese